Ini Pak Barmen. Makasih, Pak Barmen. Suksma sumbangannya ini. Nampi orang kurnan anak. Ini aduh. Engkén. Heran aku kayak gumi apa, gumi apa hari ini? Gumi BBT Tawang, cai macam-macam. Nah, nah. Moga-moga adi PKK nih, wong. Lain apa ada ama-ama nih? Adi ngah. Adi ngah apa? Adi ngah apa? Bumi subur ini cengkeh. Bumi subur. Bumi subur nih. Wah, wajahnya cengkeh-cengkeh adi polo nih. Cengkeh ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Anu si dakep ya, orang Swastiastu. Saru kali jani dikira apa ngecil nyonyo. Ring sastra kapinunggah. Yén ada koné tami uteke lantas ngucapang Om Swastiastu. Berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara ini berjalan dengan lancar. Mendoakan, Betul, berarti tamu itu ikut mendoakan semoga upacara ini berjalan dengan lancar. Nah, dengar, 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 dengar. Ini kira-kira Bu, aku sigit kompor cai ini apa ini? Keriting bukan sembarang keriting. Keriting adalah rambut, rambut tepatnya di kepala, kepala adalah simbol dari pemimpin. Sebelum kita memimpin orang lain, kita harus bisa memimpin diri sendiri. Wah. Lamun tepuk tangan, sama kecap tepuk tangan, baru kompak ada nih. Lagi orang ini poni, tepuk tangan, baru tepuk tangan. Ada bass di Bali Banjaré langsung bumerang. Wih, ternyata luar biasa. Luar biasa. Akan mekanang yadnya, umut awakan para jana bersama ayam guna kanan yadnya. Mangkana juga dalem sidakarya maka pamuput nia. Nah, Paman, parekan manira nyen Paman, mapan né mangké nglarakang yadnya agung. Ngiring ajak-ajak lan prayané ngayah ranang yadnyané puniki. Disubané kéto, tangkilin dalem sidakarya pinaka pamuput. Kerja gua nih. Aduh. Nah, jadi kéné deh. Hah? Mapan suba polih titah olih dané Ratu Déwa Agung sing itu. Mangdané presiden banyak, banyak, banyak ajak ngaturang ayah dini. Ajané berikan maukin lalu ané lakar ngaturang ayah wé dini. Oh, ada nak ngaturang ayah gitu. Oh. Pasukan di raya jadi cingak dini. Oh, nah. Jangan gitu.